بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين، الرسول محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه ومن اتبع رضوانه سبل السلام إلى يوم الدين، أما بعد. Millete morhum Arkan Bormar musolman ókkol, ahle touhid, Risalate Mustafar gulam ókkol, hamiline Quran ar sunnate Muhammadir alambardar ókkol, házar bosór óite Islamor jhanda bulon raikké de, قال الله قال رسول-or dorsgah ólor rijal ókkol. Ar házar zulm setom edde udwanor bútoreyó Allar uore tawakkul, Allar taqwa, Allar taat bondegir, Allar Rosulor muhabbot edde sunnotor ettebar, ishq ar shiftegi no saro de, eri no do de fedakar ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islamor foila sodit mazé foóñssi Arkan edde Bormat Islamor tarikh, Islamor dawot, Risalate Islamor anwar o barakat, faizan. Takriban 1300 bosór óite Islamor tarikhor 1440 bosórottún, 42 bosórottún, takriban 1300 bosórottún kessú beci thaim foijjonto Islam foóñssi de tarikh. Cóto cóto bosór musolman ókkole dec Arkan hoó de yíanore hókumot goijjé. Cóto cóto bosór Islamor tarikhor uore, Islamor jhanda bulon goronor fikiror uore, Quran hadisor mehenotor uore, dawot o tabligor fikiror uore, Allah edde Allah Rosulor razar mehenotor uore, kucicor uore zindigi guzariyóre aiccé koum yá. Hukmoranir ar tokhto tawusor tarikh candar añár koumor. Kintu aziya bout bosór óite, bolke sodiyon se, hukmoranir taj arai felaiyé. Gulamir zonjiror mazé bon, mozlum ar makhur zindigi guzaredde takriban cóto bosóror hañsahasí. Tarikhor safhator mazé onora foriban, muarrikhinore leikké de asé, nizor decor muarrikh ar bidecor muarrikh ókkole, muslim muarrikh ar gaire muslim muarrikh ókkole, Arkan, Bengol, Bormar sombonde, Junube Sharqi Asiyar tarikh sombonde ze leháfora goijjé, íntu onora muktasar muktasar malumat loiban. E hotá yián apna zagat sóhi de, bolke tarikhe Islamor, coriyate Islamiyar usul ar fekhe Islamir faisala de, ze decor mazé, ze sorzominor mazé mamulittún mamuli zamanalla óileyo Islamor hókumot kaim óiye hono zominot, hono tukrat zominor, hono rakbar sorzominor. Abar zodi Islamor hókumot arai felaiyóre musolman makhur ar mozlum óiye de óile, am musolman ólor uore foroz de, bolke forze ain ala sabilil kifaya de, abar sorzomin yián mozlumiyot, makhuriyotor dastan de tarikhottún wapes hakemana zindigi wapes aníballa, insaf edde adl o musawator mahol kaim goríballa, Quran edde sunnate Muhammadir am chorchalla baladastilla mehnot goron forze ain ala sabilil kifaya. Lamba duare tarikh no hoi, Briticor istemaror badoloti, Britic samraji takotor, kuwotor istemaror badoloti, Briticottún azad ófan uggwá dour. Briticottún azad ónor badoloti aziya azad Borma, bolke Junube Sharqi Asiyar am mamalik ókkolor azadir tarikh yián ei 70-80 bosóror tarikh. Yiánor mazé zodi muktasar ar sorsori nozor goron de óile, Borma azad ódde ottór mazé añára Bormar oinno oinno reis ól, akwam ókkol, oinno oinno mazhab edde din manoiya koum ókkolor fúañre Briticor hélaf ze tehrik, ze siyasi inkilab, ze tabdil ar tagyiror fikir ar mehnot ar kucíc añára goijjí, eçe añára musolman zetará hoór, tararó mehnot honó hom no accíl, bec bec accíl bolke. Bacca baccai zane, kose na kose zane de hotá. Aung San Bormar Tehrike Azadi lidar, íbar kafelar mazé Ye Bo Tounjik hoó de eçe, ze boro boro manúic ókkolor nam asé, eçe bútore kiyadi rol ada goijjé de manúic hoekzonor bútore ekzon óilde añára Siyaji Ur Razzak hoó de íba, Siraji Mastor Abdur Razzak sáb. Zibare mani godfather dóilla buzito, mani siyasi guru hoó Hindi zubanor mazé, kiyadot ar siyasotor ustad añárar zubanor mazé buzito de íba óilde Mastor Abdur Razzak sáb, Siyaji Ur Razzak hoito Ne Win tará, Aung San tará. Azadir fore añára foila Burmese cabinet zetta baner, cabinetot minister ókkolor fuañre añárar minister ga ga tin zon musolman. Bolke musolman no, dindar porhezgar musolman. Cúdu dindar porhezgar no, cúdu wazakata mazé de musolman ókkolor numaindagi fare de wazakata wala musolman tin zon cúdu minister accíl. Azadir baade 10-12 bosór jomhuri nizam loi, democracy nizam loi dec solil. Conspiracy gorí, siyasi sazic gorí, U Nu edde Ne Win loiyóre pur asrar serguci gorí, hanfuccani hotá hoi. Ek rewayet mote añár hañsé ziba mousuk, ziba sobse beci añí tosdik gorí, íba óilde U Nu democratic government, zibaye Bormar zedún ethnic races asé, zedún akwam asé, zedún koumiyat asé, mazaheb wala asé, beggúnore fuan hók dibo buli añárar dostur, foila dostur accíl de. Federal Union of Burma-r under-e zedún akwam ól, zedún diyanat ól asé, beggúne fuan fuan hók faibo, siyasi ar jomhuri. En leká asé dei. Tarattún azadir fore 2, 4, 5 bosór, 7 bosór, 10 bosór zaite zaite tarar dilor mazé yián halot foida óiye de, enkilab to céc. Istemari takot to British giyói. Ehón hókumot to añárar átot. Añárar bútore boro koum óilam de añára Barman ókkol, Burmese ókkol. Oinno oinno cóño cóño koum ókkolore añára edu fuainna hók diyum hoiyé de yián to búl óiye. Zare zeddúr pamal gorí fari, hom hók diyóre buz di fari, dibolla cesta gorí, endilla ekkán bodbaten edde, nalayek edde, napak fikir tarar bútore foida óiye de kiyadi coksiyat ókkolor hañsé. U Nu government-e Ne Win-ore cíyai diyé de military-re. Tuñí añárare kub goró, democratic government-ore kub boijje, en hoi ku sorkar aibolla, enkilabi government aibolla, military government aibolla, tara tara saz baz goríyore bozaher deite Ne U Nu-re ku goredde. Bobaten tarar bútore ki asé? Ettefak asé, endilla gora bái, tar hañsé asé, ziba añí biccác goijjí de, onarar hañsé pec gorír. Tóile U Nu government democratically elected, entekhab cúda government-ore democracy-r 12 bosór zaite no zaite, 15 bosór zaite no zaite, military enkilabe kobza gorí remove gorí félaiye. Yián duloti Ne Win-or military government, enkilabi government. Tola añí sura hoór, aró hoór, aró hoór, aró hoór, bout óiye. E din óite cúru gorí aziya foijjonto añára ziba Rohingya hoóir, oinno oinno koum ól zetará minority asé, ítarar de gorór de goré zulum. Tarár loi cóke din loi, mazhab loi, akhlak loi, sakafot loi mil tora mora beci asé de, tarare hom zulum goijjé, añárar loi ere beggúnot egan agot nai de, dusti nai de. Mazhabot añárar loi bec kom, rong nosolot bec kom, zuban adabot bec kom, akhlak o kirdarot bec kom de, etolla añárar uore zulum beci óiye. Aró beci hoidde óile añárar mazhab Islam de etolla añárar uore zulum beci óiye. Aró hoidde óile añárar giyán 2500 bosór fán ekkán azad elaka accíl Arkan hoódde yián. Eçé Mog edde Musolman miliyóre hókumot goijjé. Honó somoi hákeme ala Mog, honó somoi hákeme ala Musolman. Honó somoi hákeme ala Mog óile tar andare dui nombor, tin nombor manúic musolman. Zodi honó somoi hákeme ala zodi musolman ódde óile dui nombor, tin nombor, sair nomboror mazé zai Mog. Mog edde musolmanor milta julta ekkán hókumotor nizam. 2500 bosór guzijjé muktasaran. Tui zomin yián ekdin azad mulk accíl de tolla. Yián abar azadir háb dekíbo no hono, alok óibar fikir goríbo no hono. Mog edde musolman miliyóre hono, añárar Borma oksa ho, noksa ho, zeng ho, tarare mariyóre hono, abar fissá firai dibo no hono. En lekkán dhoraiyó. Ar musolman dec loiyóre border foijjé de hísafe Pakistan totkalin, ei tiyarar Pakistan. Pakistan zaigói baade Bangladec, itarar border foijjé de yiánor hótara yó mehsus goríyóre. Tin nombor, añárar zulum beci goijjé. Aró zodi hoó sair nombor, fañs nombor, añára ektu gafel accílam de, siyasi awakeb edde anjam sombonde jahel accílam de, añárar uore zulum goríbar mouka yó beci faiyé. Sair nombor. Aró hoóidde óile añárar mazhabor kaeda ól, mazhabi kaeda ól, Kuran hadisor tarjuman ól, dawot tabligor fikir edde, kocic edde, mehnot goríya rijal ól, siyasi cudbud rakón zoruri mehsus no goittó de tolla. Bolke siyasot goróiya ólore oinno tez nega di saitó de tolla. Añárar uore siyasi zulum óito zadde, yián mazé añára akebot no buzí. Zulum hoddúr zai tíyaibo añára tháar no fai. Te añárar goflot de jehalotor mazé, añárar gumor mazé, añárar boro dóronor gorí zulum goríyore aziya hoddúr foijjonto foóñsaiye hoilé, ítara eriyar no, ítara outsider. Ítara dokhala, ítara bideci manúic, ítara kala, ítara to basuçe, ítara gondo, ítara hala, ítara arekkán, ítara arekkán, ítara arekkán, endilla dui sair fañs dhoilla, 10 dhoilla, 20 dhoilla tuhmot diyóre, elzam diyóre, añárare decor hána bodor goríbolla, mulk bodor goríbolla buli kucíc goijjé. Ziyánor padac azi añára duniyar fottek mulkor mazé muntecer. Yurop, Amerika foijjonto añára foóñssi goi. South East Asiar honó dec nái zeçé añárar manúic no foóñse. Bangladecót, Pakistanot, ar Khalijor mazé añárar koum ól musafarotor zindigi, muhajarotor zindigi, beyar mododgarir, lawarisir zindigi añára guzarir. Ar házar fuañre bahar táke, raitor fuañre din táke, andherir fuañre rocni táke, zulm udwanor fuañre abar adol insafor dawot táke dei. Añárar manúic honó gúm zai no táke kamel. Gúm zoiyar adot beci óileyo seton accíl manúic. Goflot edde jehalotor cikar beci óileyo eçe bedar edde seton accíl de manúic, huciyar accíl de manúic accíl de. Añárar maincé siyasi tehrik cúru goijjé. Ei sazec edde siyasi noiya samrajiyotor xilaf ba noiya baladostir jagirdarir xilaf añárar maincé enkilabi karobar cúru goijjé. Foila tanzim RIF, Rohingya buli hoi, Rohingya Independent Force. Ibare abar cókol bodoliyóre RPF, Rohingya Patriotic Front, zibar Mister Jafar Habibe headed goittó. Abar ibar bútore toksim ói gel goi. RPF edde BMO hoi, fore iba abar transform óil, RSO buli hoi, dui party ói gel goi. Abar RSO mazé abar dui party ói gel goi. Arif hoiyóre uggúa, RSO hoiyóre uggúa. Abar RSO mazé toksim dor toksim, Arifor toksim dor toksimor ek tarik lamba guzoriyóre azi añára iyót foóñssi. Ar zetará ei enkilabi kafelar mazé, mane noya douror enkilabi kafelar mazé córakot goijjé, wokto diyé, uáñc táikke toklif faiyé, gom hom utáiye, zulm sitom utáiye. Allaye ze duniyaittú giyé de tarare cuhadaye Badr o Hunainor rijal ólor fuañre kiyamotor din hácor gorouk, Allattú tamanna gorí. Zetará ehóno borsere pekar, borsere amal asé, fikirot asé, min qarib o min baid. Zaddur zeddur salahiyot asé, eddur salahiyot mafik. Zaddur zeddur ikhlas asé, taqwa asé, tawakkul asé, eddur ikhlas, taqwa, tawakkul loi. Zetará ehóno hamot asé, tarare Allaye mozid toufik dibolla dua gorir. Tóile ehón ki halot? Edda hoto ducmone añárare hána bodor goríbolla, nisto nabud goríbolla, tarikottún kal adam no, madum sarasar goríbolla buli kucíc goijjé. Ar dhákottú añárar rijal ókkole, siyasi dini kaed ókkole, añárar wujudoré decór mazé ustuwar goríbolla, kaem daim goríbolla, mustamir goríbolla, mustakim goríbolla buli kucíc goijjé. Ei hók o batilor kacmakacor mazé aziya hoddúrot foóñssi yián hoódde óile, añáráre maitto saiyé, añára moijjíyo maijjíyo. Añáráre furaito saiyé, añára furaiyó abar zinda óiyi. Añáráre dec sára goitto saiyé, añára dec sára óiyi, dec ola óiyi. Añáráre duniyar wujudottú, duniyar tarikottú mithaito saiyé, añára hoddúr mitthíyo ar hoddúr baki óiyi. Añára ehón decót así, decór baáre fura duniyar mazé, cetator mazé, mahjaror mazé, házar házar, lak lak manúic, miliyon miliyon manúic ókkol añára abad. 50 bosór age añárar inkilab goródde ottót zodi añárar kiyadi salahiyot wala manúic, kiyadot siyadotor hotá hoi zane de manúic zodi 100 tákto óile ehón 1000. Aziyattún 50 bosór age zodi añára PhD goijjé de, doctorate goijjé de manúic zodi fañs zon tákto óile ehón 50 zon, 500 zon bolke. Héto zodi se añárattún masters goijjé de manúic 50 zon, 100 zon tákto óile ehón hoyek házar. Héto zodi ulamaye keram zetará naki siyasi cúdbud wala, Kuran hádisor rocnir mazé koumor mustakbel, siyasi, dini, dawoti, ijtimai, samaji, sakafoti, tarik sambali fare de, sudari fare de, endilla fikir wala ulamaye keram zodi héte 500 accíl de óile ehón 10,000. Añára torokki. Duniyai Islamot honó dece añárar nam fúinte, añárar no sinto, hor decót Rohingya hoó de íba hoçé, Borma hoó de yián hon elakat, Arkan hoó de yián hoddúr rakba de, hoddúr murabba mailor dec, eriyar hótto hal ki, necib o faraz ki, ein guñça guñça kitab lekí boro boro fondit hawala ani, hawala taniyóre, ceer o cairi zane de manúic ókkol kawala ani buza foitto de endilla halot accíl de ottót. Aziya ehón United Nationor headquarter hoiyé de hoóiccé goi añárar awaz. UN Security Councilor mazé añárar fottí din meeting ó, hotá ó. Duniyar mazé zedún Muslim sorbora ókkol asé, honó ki en nai de zetará añárar hotá no zane, añárar hóbor no zane. Ar añárar bútore cóto cóto manúic ókkol óiye de zetará United Nation hoiyé de zaiyóre foóñsi, daste gariba óiyore añárar koumor tarik, sakafot edde dawot, añárar samaji, siyasi, hótto hal edde wakar, milli wakarore pec gorí fare de endilla manúic foida óiye. Ar hás gorí alome Islamor mazé zetará Muslim beradar ókkol asé, ar Muslim kaed ókkol asé, ítara añárar koumore mustakil ekkán maziye koribor ikká wapes za foribó de, candar maziye añárattú wapes ana foribó de, yíanor fikirolla buli motamuti gamzan. Ehón añárar ettehad edde ettefakor hotá, añárar bikri huye takot zin, kucíc zin asé, mehénot, inor ekkán tanibar hotá. Añára komse kom zodi añárar din, añárar tokwa, añárar iman, añárar amanot, añárar kucíc, añárar kawic, añárar mehénot, in beggúnore zodi añára uggúa simte soforolla, uggúa mutaayyen simte soforolla ki gorí fari, añára muttajeh gorí fari, mutawajjeh gorí fari, tóile incáallahul aziz, korib ajelor mazé añárar háraiyé de mazi candar wapes aní faijjum buli acá gorír. Ar añárar millote Islamor Kuran edde hádisor ze sak, ze wakar, ze mezaj accíl, ze azmot edde kibriya accíl, hárai felaiyé, yíanore abbar wapes loi faijjum buli acá gorír. Alome Islam hoó de yíanor mazé añára uggúa bawakar koum hísabe, otóba añára alok ói faillé, alhamdulillah, alok no ói faillé, añára Bormar mazé táa faillé, uggúa Federal Union of Burmar mazé, oinno oinno koum ókkolor fúañre cána bacána añára uggúa mustakil koumor dhoilla, uggúa azad koumor dhoilla, uggúa abad koumor dhoilla zindigi guzari faijjum. Añára Islami dawot o fikiror ham gorí faijjum. Añárar mosjid madrasa abad óibo. Añárar decór mazé kal Allah, kal Rosulor zin sodai gaib asé, ibar gunj, incáallah, zibar adane seher asé, ibar dawam de kiyam óibo, incáallah, acá gorí. Te Allah beggúnore toufik dan gorouk, iba foila mulakat. Hotá buziyóre hoibar toufik dan gorouk. Ar hotá buzi buziyóre ham goríbar toufik dan gorouk. Ar zet entecár de, khelaf cár cíkar zetará fikir o demagor manúic, ítarare ettehad de, tanzim de, noya tortibor mazé aiyóre mustakil ham goríbar toufik dan gorouk. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Bon, bon, no, ya.